Le, dar 8 a lo inri char a. Vawizan ei guest artist ding chu Reverend Music Thangngur Award 2020 a ni a, vawizana ei guest artist ding chu a hming chu Grace Ramhlukim. Ramhlukim a nih, Grace Ramhlukim. Ei lo suklang ta angin vawizana ei guest artist ding chu Grace Ramhlukim, Reverend Thangngur Awardee 2020 a nih. Ama inthokin vawizan thu tam tak indonnahai ei hang siem ding a na. A thlirtuhai ei inlawm lut zing a. Lo hang nghak malamin, mipui lo hang nghak malamin, hieng hin hun ei lo hang hmang ding ni sien la. Hi voi tam tak ei suklang ta kha ei hriet seng khom ei hung ring ta a. Vanlai puon muffler a nih. Hmar puon laia ding chun a thar tak a nih ti kha a nawn a nawn ei hung hril a nih a. A san chu mi tam tak chun Hmar puon a thaw la ti kha ei lo hang dong rawn ta khawp el a. Amiruokchu hi Hmar puon a indik tak, a hming chu Vanlai puon a nih a. Hi hi HWA Hun Veng unit haiin an siem suok ngat a nih ti kha ei hang hriet ding ni sien la. Ei guest artist ei la lo nghak malamin hi, vawizan chu mihriem khom ni sien la, a lut ei la hlawm leiin, a lang ko lut naw ei ta, mihriem ei nghak malamna, ei nghak malamin, ei mani chen hunhai ei lo hang hmang ding ni sien la. Kei an mi hriet seng ka ring a, Lalsinlien Thiek ka na, ka umna tak chu Hun Veng Haflong-a um ka nih. Ka hril nawn rawp ding a nih, a hre naw tam tak ei lo um leiin Hun Veng Haflong-a um ka ni a. Ka hming chu Lalsinlien a nih, ka hung ti ta kha. A contact number khom, a lo dit dam, in mi, a lo poimaw dam in um chun, ka hung hril ding cheu ning a ta. Ka contact number ka hung hrilna ding san cheu chu, ka hung hrilna ding san tak chu hi hi a nih. Live stream ei hang thawna dinga hin mi tam tak, ei hriet nawhai khom, inhril hrietna kha ei hang poimaw khawp el a. A san chu mani kha tara hang zawng dawk hi thil harsa tak a na. Chuleiin, ama chu a ṭha e, hung live pui rawh tia advice in mi pek nuom a ni chun 8134082928-a iengtik lai khomin chanchin in mi hung hril thei a, advice in mi hung pek thei a nih ti chu a hmasan ei lang suklang ni sien la, ei lo hril ta ang khan. Mani kha chara live pui ding mihriem hang zawng dawk hi an tak khawp el a. Chuleiin, mi dang dang, mi ditsaktuhaiin advice ṭha tak tak in mi hung pek ei hang nuom a, entirna ding hla sak thiem kher naw khom ni sien la, a dang dang football pet thiem khom ni sien, chun entirna dingin, lekha thiemhai interview puinahai dam khom ni sien. In hnuoi hmet thei chun a poi naw nih. Oh. Vawizan. Oh, in lang zo naw deu a ni kha. In hnuoi hmet rawh. Okay. Kan te. Oh, inkhawm ei hang ṭin char, hmawtsarum ei hang hnawt chu an tak khawp el maw. Kei khom ka thlanhai la lung zing a nih. Dar 8 chara hang ṭan hman inla ti leia, thei tawpa sang hang lak a na. Rihau kha a um zing ding tina ni. Pute. Rihau kha khat hman inla lawm hleng a ti ti chu ei lang hril ni sien la. Oh. Le. Oh. A ṭha am? Thlirtuhai. Oh, a ṭha, a ṭha. Thlirtuhai ei inlawm lut zing a, hun hmasa taka vawizana ei guest artist hi. A hming khom ni sien la indik tak le khawla mi umna, i khuo le veng ni sien. Urek iengzam ti ang dam kha. A hmasa takin self introduction nei dingin hun ei hang pek ni raw se. Oh, ka hming chu Grace Ramhlukim a na, chun Saidan-a um ka na, na chu tu tak hin Imphal-a college kaiin ka um a nih. I pa le i nu le u reng iengzam ti kha mi hang hril pek dawk la maw. Oh, ka pa hming hi Lalremsanga na, ka nu hming hi Lalparmawi, chun unau hi pathum kan na, kei a upa tak ka nih. A ṭha, tu hin lekha inchukna leiin Saidan. Imphal-a ka um. Imphal-a maw? Oh, Imphal-a lekha inchukna leiin i um ti chu ei hang hriet a lawm um ei hang tia le vawizana ei guest artist ei lo hriet theina dingin Reverend Thangngur Music 2020 awardee a nih ti kha iengtik lai khawma ei lo hril ta le, ei lo sound out ta kha. Hi vawizan hun le hmun taka hun ei hang hmu thei a. A hmasa takin a chunga lawmthu ei hang hril ni sien la. Ka lawm e kei khawm. Hang fe pei ti a naw le, tuta ei question dinga hang lut chot ei ta. Hla hi iengtik kuma i lo sak ṭan am a na ti kha hun hmasa taka ei zawna ni raw se. Mipui hmaa ka sak tak, ka sak suokna tak hi chu 2015 a niin ka hriet. 2015. 2015 maw? A umdan chu naupang chite i ni laia inthok khawma i lo sak ṭan ta a reng ang tina ang ni chu maw? Oh. Tuta ei hang ngaithlak kha, ei hang hriet a. Hla sak thiem hai hi a tlangpui chun naupang chite nursery, beginner, primary in hung ni a inthokin an hang sak ṭan niin ei hang hriet a. I kha hung fe tung peiin, hla sak thiem an hung suok a nih. Entirna dingin ṭhalai sunga hla sak zuk inchuk a zuk sak thiem el hi chu vang khat te ei ni ti kha ei hang hriet a. Lawm um ei ti hle, hma tieng pei khawm ni sien la. Hla saka rawngbawl kha, na kha hung thaw pei ding kha hmasan ditsakna ei hang hlan che ni sien la. Chun a naw le, hla video hi, album kher lo, YouTube-a upload recording a mi, iengzam i lo siem ta reng reng? Tuta Reverend Thangngur Music Awardee ka ni khan, 2020 khan, Tuichaphai, CKTP hai khan music video pathum an mi siem pek a. Chun, keini ICI Christian Ṭhalai Pawlin, Saidan ICI Christian Ṭhalai Pawl khan music video pathum vel an mi siem pek bawk a nih. A umdan chu a rengin paruk tina ang an ta naw. Oh, oh. I siem po chu. A ṭha lawm um a ngai ta, a naw le hma tieng pei hin siem zawm i la tum pei am? Mi album maw, video ti hai. Music video, oh. Pathienin rem a ti chun chu, la siem zawm pei kan ti. Oh, a ṭha e. Upcoming project khawm a um, oh. I nei ta sa ni se maw. A ṭha, lawm um a hang ngai ta. Thlirtuhai, ei hriet ding, tu hin, zawna iemani zat hang siem ka ta chu zoa in comment hai kha hang shout out ding a na, lo hang thlir zing ei ta. Chun rihau kha a la se zing a, a bo thei naw ding, a khawma poi ti naw mani na chu, a ngaituhai ta dingin an tak thei deu a. Tuta in umna hmun khawmin a zir naw khawm ning a ta. In hmun tak, Saidan ni sien la chu a muk deu ding a na hi. Lekha inchukna leiin tu hin in bar hai umin a um a. Chu vawizan ei hang inpawlpui thei lawm um ei hang ti hle a nih. Next question a dingin. I mi hmu thei iem ka lo hmet fuk zo a nih. Next question a dingin hei hang fe ngei ti. Hla sak hai, tuta ei question ding tak hi, hla tienga ei inṭhang hrat thei ding. A bik takin, Hmar hai hi, hla tieng panga ei inṭhang hrat thei ding a i hriet dan hai, i mi hang hril pek ding ning a ta, i lo ngaituo thei dan ding chun, Hmar hai hi hla tieng panga hin, iengtin am inṭhang hrat thei ei ta. Hi nek hin iengtin am hma sawn ei ta, ti a ni chu ei question chu. Ei lo inhril lawk naw khawmin, i mi hang dawn pek thiem ka beisei tho a maw. Chuleiin, chu chu question chu hang dawn dingin pek che ni raw se. I mi Hmar hai hi hla sak tieng kawnga ei inṭhang lienna ding maw? Ei inṭhang hrat thei, ei inṭhang hrat theina ding. Ei inṭhang hrat theina ding point i hriet hai mi hril pek reng tina chu. Iengtin am thaw inla, Hmar hai hla sak an inṭhang hrat thei ta. Okay. A hmasan kei hi ṭawngbau ka thiem naw em em a. In mi lo hriet thiemna kha ka ngen hmasa ni sien la. Inṭhang, ei inṭhang lien theina ding ti taka hin chu, eini a singers hai khawm hin in practice nasat hi a ngai ka ti a. Hla chu ka thiem ta sa ti hi a ni naw a. Practice zing, rawl sawi zei zing hi a ngai ve a. Chun seng ngam khawm seng, i mi ti ding, an mi sponsor tu hai khawmin, ei hla music video dam ei lo siem nuom a ni chun chu hi quality nei deu ding maw. Hieng hi a ngai ka ti a, sponsor tu hai khawm ni hai sien la, seng ngam hai sien la maw. Kha kha chu a nin ka hriet. Ka chan, ṭawngbau ka thiem naw ta lo a. A poi naw kha, ei inhril lawk naw lei khawm khan maw. A hun le hmuna tawn ding vawng hang siem a, a ṭha lawmum a ngai ta. Annawleh tu chena i hriet dan, i ngai dan, i hril ding tu hin. Hmar nauhai hi, hla sak thiemhai hi, mipuiin ei chawimawi tawk hnein i hriet am? Ei chawimawi ti inla, ei hlutsak tawkin i hriet am ti a ni chu, tuta i question chu. Nangma tieng panga i lo dawn ding ni sien la, iengtin am dawn ni ta, ti chu hun ei hang pek che ni sien la. Ei chawimawi tawk thoin ka hriet. Ana chu hi neka nasa hin. Oh, hi neka nasa hin ei la chawimawi thei a nih ti hi hre thar ei tiu. Hi neka nasa hin ei chawimawi thei. Chun chu a singers hai khawm hi phurna nasa tak nei ta. Oh. Hi neka nasa hin ei chawimawi thei chun chu ṭha hle nga ti. A ṭha, a lawmum taluo kha kha. Tulai ei thupui tak chu hla sak thiemhai iengtin am mipuiin va support ei ta, ṭhang iengtin am va lapui ei ta ti hi ei thil tum tak a na, hi vawizana ei thil hung thawna san khawm hi. Hla sak thiemhai promote-na hmalama hun ei hang hmang hlak a ni a. Hi live stream hi voi iengzam i lo hmasuon ta a ti kha mi hang tan pek la. Ka voi khatna a nih. Hi live tak hin chun chu ka voi khatna a nih. Live stream voi khatna maw. Iengtin am i ngai a, an hoi am thaw zawm pei chi ni dingin i ring am ti chu mi hang dawn pek nawk la ṭha a ti. A boruok a rik ka ti kei ta ding chun chu. A san chu ṭawngbau hi ka thiem naw si a. A boruok a rik. Hung thaw thaw ngei ta, i hung thiem pei ding a na, a thiem sa i um naw a. Kei khawm vawiin chu ieng ta mani maw, ka lungril ang naw tieng pang daiin thil hi a fe niin ka hriet a, lungmela ka hung hlan kha. Ka thil tum ang tak, ka ṭawng ding ang tak khawm ka ṭawng thei naw niin ka hriet a, poi ka ti khawp el a. Annawleh next question-a hang fe nawk ei ta. I video hai ka lo en hlak a, Reverend Thangngur Award 2020 i lak kuma an lo lawm lut dan che kha ka lo hang en ve a. Iengtiang taka an lo lawm che am ti kha in Presbytery kha hril bawk la, in Presbytery hril bawk la, chun an lawm lut dan che kha nanga tieng panga i lungawi tawkin am, i hriet am ti kha nang tan pek la ṭha hle ka ti. Oh, keini hi Tuiṭhaphai Presbytery kan na. Kha ka lawmman ka dawng zan khan ka ring nek, ka ring bak zetin an mi lo tuok ropuiin ka hriet a. Kan hang tlung khan ṭawngṭaina hai le an min hlan thlap a, lawmman hai khawm ni sien la. Chun a bikin keini kan kohran Saidan ICI Christian Ṭhalai Pawl ni le a kohran mipui hai khawm khan Sielmat hmuna khin kan innghat a ni lei khan nasa tawkin ṭhalai ni le, nupui ni le, hi naupang ni le motor khan khan an mi lo hung tuok a. Ka lawm khawp el a, ka ring, an chunga khawm a tharin lawmthu ka la zuk hril thar ni raw se. Oh, le, lawmum, tuta i hang ngaithlakna san kha midang tam takin Reverend Thangngur Awardee an lak ta ka lo hriet a, amiruokchu nang an lo welcome dan ang che khan chu an welcome in ka lang hmu naw a. Tuiṭhaphai Presbytery hai an thaw ṭha hle a ni ti kha ei lang suklang nawk ni raw se. Lawmum, hma tieng fe pei ta, annawleh tuta i question ding hi solfa tieng panga hang lut ei tih. A hmasan solfa hi i thiem am ti kha mi hang dawn pek phawt la, chu hnunga dang hang fe nawk ei tih. Ai, solfa hi ka thiem naw ni. A san chu inchuk khawm hi, kohran-a hai khawm hi camp, solfa camp ti vel an thaw pha le hin. Kei ka lekha inchukna tieng exam amani hi ka lo nei ve pei hlak lei khan lo a remchang thei naw pei a. Tu chen hin ka la inchuk thei naw ni. A ṭha, ei tuta ei hung question tak chu hla sak thiem hai ta ding hin solfa hi a poimaw in i hriet am ti kha tuta ei zawna ding ni sien la. A poimaw, A naw le hla sak thiem, solfa thiem naw maw. Entirna dingin hla sak thei si solfa an lo thiem naw khawma an fe thei tho am? A naw le solfa hang thiem inla hi nekin hma ei sawn i ring am? Ti chu ei question ni sien la, nang don pek bawk la. Solfa thiem lo khawmin fe thei tho a ni, a ni zing lai, a ni lai zingin. Solfa ei thiem lem lem chun chu nasa nawk zuolin ei hla sak tieng kawnga mi ṭhangpui nasa nga ti ka ring. Ṭha hle nga ti solfa thiem chun. Ei chu ka donna ni san. Hla sak thiem in ni lei khan solfa hi. Hla in hang sak thiem lai zingin solfa hi nek hin hang thiem nawk inla chu a ṭhangpui ding cheu a ni ti kha. Guest artist a inthokin ei ngaithlak kha, chu chu thudik um ta sa a ni leiin. I la naupang bawk a, hma tieng pei dingin solfa hung inchuk la, thiem ngei dingin ka ditsak che ni sien la. Ka lawm e. A ṭha, lawm um a ngai ta. Tuta ei question ding chu Sau, heng thawng ei ti, question ei la siem hmain comment box-a iemani zat hang sound out ei ta, chu chu question ei hang pek pei ding ni sien la. A lo nghak hla hai dam ei hang um a, hei hang suklang ding a nih. Vawiin chu ei va pung naw de ti ang deu a ni chu. Ei hang pung pei ding a ngai ta, Grace Ramhlukim hi. Ramhlunkim ang deuin ka lo ngai char char a kha lei khan, ka lo en chieng a, nanga inthok khawmin approve ngei inla ti leia ka hriet lai zingin, i hming ka lo hung indon ṭha nawk che a nih. Tuhin, a naw le YouTube channel hi i nei ve ta maw? Oi, YouTube channel hi ka la nei nawh. Hma tieng pei em YouTube channel hi siem i tum a pei em? Pathienin rem a ti le, hma tieng pei a, aw, nei ka tum. Vawizana ka lo ngaidan, ka lo hmu tum dan che, thil pakhat chi ka hang hril nuom chu. I hmel ka en le naupang si, amiruokchu i ṭawnghai reng reng hi a puitling hi ka ti ta lo a maw. I nu le pa a dontu che hi an puitling hle ning a ti ti hi ka lo ngaidan ve a ni chu. Solo hai reng reng ka en che a, i hmel chu la naupang bawk si, amiruokchu ṭawng puitling ka vel. Lawm um hle a nih, hma tieng pei a puitling pei dingin ka ditsak che zaw. Ka lawm e. A bengvar thlak thei de. Aw, a ṭha, en support tu hi a poimaw a. Tuta thlirtuhaiin hi ei live stream hi lo share inla. Lawm um hle a tih. Ka la buoi deu a, ka la hung lut hman naw, ka hung lut si a nih. Aw, tuhin chu chu a lan hma bawk a, a lut khawm an la hlawm a, ei la nghak nan. Comment-a ei lo sound out khan ni sien la. Vawizana ding hi mi tam tak chun an lo phur khawp el a. Amiruokchu ei lo suklang angin, hun inkhawm ṭin vel a la ni bawk le. Mihriem hi ti angin ei lang tam thei naw a. Ei nghak hma lamin. Tuhin question hai kha ei lo hang pek ṭeu chun nakie le an hung hriet chuong nawk ka naw ding a ni lei khan. A zai zaiin an lo hang thaw ta mei ta. Tuhin a naw le, i lekha hi ieng chen am inchuk ta, i fe lai zing, mi hang hril pek lawm um hle a. Tu kum hin i, tu fifth semester, no, sixth semester BSc ka graduate ta ding. June thla. Oh, ku chu ni i hmel ka le le naupang si inchuk nga tieng le ṭawng tieng pang hin i puitling khawp elin ka hriet a maw. Vawizan hin chu chu thu chu a nih ka sound out tum tak chu. Vawisuna khawm ka lo ngaituo char char a. I la sakna hai ka hang en le la naupang si. Ei hang go pha pha le khan a puitling kakin ka hang hriet a. A lawm um ei hang ti khawp el. A nih inkhawm an ṭin vel char a na tuhin. Mi tam tak an la hung lut hman naw a nih ti kha ei hang hriet ding sien la. Inkhawm kan zuk ṭin vel char a na. Ka hung inchawm lut char. Inkhawm ṭin hai, inkhawm la, ṭin chara hung lut ding hai khawm ei hang lawm lut zing cheu a nih ti kha ei hang hriet ni sien la. A naw le hla hi i nu le pa in i la sakna kawng hin an inhnikpui ve che in i hriet am, an support hle che in i hriet am, am an support rak naw che? Ka nu le pa hi mi zak si deu an nia. Mi laia khawm ṭawng bek bek ngai lo ang khan na. Ka hla sak tieng hin aw, anni an mi inhnikpui khawp el. Hi hla an ngai khawmin ka pa khawm hin woofer hin kei ka hla ngawt hi hang ngai hlak a ta. Ka hlim, ka lawm khawp el ka pa chunga khawm. A tharin lawmthu ka zuk hril ni raw se. A ṭha. I sung le kuohai kha chena comment box-a i hang sau nawk khan an hung ṭhang ve in i hriet am aw? Aw, an hung ṭhang. An hung ṭhang. Lawm um a ngai ta, an naw le hla hi i lo sak rawn ta viu ei hang beisei a, ei hang ring bawk a. I hla sak lai po po-a ieng hla am i lungril tawk, i lungril them tak hla chu pakhat ngei chu a um ei hang beisei a, chu chu i hang hril pek thei dim aw? Pakhat ni loin pahni ting ka ti aw. Aw, pahni am poi naw ni. Aw. Inkhat pakhat chu Hringna in thieng siemtu an ditna Zion-a Reverend Thangmurin a phuok kha. Kha kha a ṭha ka ti a. Chun tulai hnai el a kan suksuok Iengkim neitu ti hla kha. Ka lung ka dit zuol bik. A phuoktu kha Pu Lalthlunglien phuok, Iengkim neitu ti hla kha, Si Lalthlunglien a phuok. A ṭha, lawm um a ngai ta. Chun tu hi ta ei hung question nawk hi hla sak thiem in ni bawk a. Hla pakhat hi by heart dingin ni iengzam ngai hlak a, nangma tieng panga i lo inbuotsai dan a? Hienga lungrilin ei tum tak tak chun ni khat khawmin by heart, ka by heart theina chu. Inhnel pum damin ka thaw hlak lei khan confi deua sak ding chun chu ni hni ni thum vel. Ni hni ni thum vel maw? A naw le a hang kir hmet inla ṭhang a tih. 2020-a Reverend Thangngur Awardee i dong ding lai khan an hang ko suok cheu ni kha, pathum ka lo en ve a. Kha taka khan first hmu ding khan i lo inbeisei ve am ti kha mi hang hril pek la, hang kir nawk zawk ni sa. Kan ring met tho. Aw, first ding khan kan ring met tho. A ṭha, lawm um a ni chu. Inring khawm kha a lo ṭha tho a. Kha taka ṭhang dinga i lo inbuotsai dan i mi hang hril pek thei dim aw, ieng ang chin am i lo inbuotsai? Thangngur Award-a ṭhang ding khan. Reverend Thangngur Music Awardee ṭhang ding hin, a Presbytery tin hin competition hi kan pal tlang ve hlak a. Keini khawm, Tuithaphai Presbytery khan, keini Saidan ICI Christian Ṭhalai Pawl chairman, kan chairman pa khan, ṭhang ding hin ka lo insingsa, kan singsa ta naw a, na chu, Imphal-a ka um lai a na kha khan, tu damin, Friday hi lo ni ta sien la, audition round kha. Kha taka ding khan emergency deuin ka hla sak ding khawm kha motor chunga khan ka lan chuk, ka zuk inchuk ngol mawl a kha khan an ni lo nghak tawp a, judge hai le khat audience hai khan, kha khan emergency deuin ka la hang sak a khan ka la hung ka ṭhang a ni kha kha, Tuiphai Presbytery khan kan hung fe tung pei a, Pathien zarin a pakhatna kha ka hung lak a. A pakhatna la la hai khan Reverend Thangngur Music Awardee-a khan inelna a ṭhang thei ding a ni lei khan a hung fe pei a khan Pathien zarin ka hung lak ngei bawk a. Ka lawm khawp el, kan chairman pa kuoma khawm lawmthu tharin ka lak hril ni raw se, ama zar liu liuin. A tuta i hang hril tak kha, in Presbytery-a khawm i hla sak thiem kha in lo zong tawk hlak tina ni saw. Aw, Presbytery tin hin kha Reverend Thangngur Music Awardee inela ṭhang ding hin Presbytery tin hin competition kan la nei hlak a. Kha taka a pakhatna la hai kha Reverend Thangngur Music Awardee inelna khan an ṭhang thei chau a nih. Aw, ka zuk hriet thiem ta chu. An naw le, tuta ṭum khan Presbytery tin hi inruolsikna kha nei ngei ngei ding tina ang chu a ni naw a. A fe dan tak kha, kha lai khan a participate nuom an um chun, Presbytery khan an hung filter phawt ding tina ang a ni sa maw. Aw, aw, aw. Aw. A ṭha, lawm um a, hi kum tina um am a ni Reverend Thangngur Award hi? Aw, kum tin ang, aw, kum tin a ni el. Kei 2020, aw, 2020 ka lak khan na chu kha pandemic lei khan iengkhawm ei thaw thei naw kha, kha lei khan tukum khan kan nei nawk chau a nih. Kum tin kan nei hlak. Aw. In phalam ṭhak lo le, in ip der lo dingin lawmman kha chungchang ei hung don nawk sien a, Reverend Thangngur Award a hin lawmman hi ieng chin am an siem a, mi hang hril pek la lawm hle a. First kha i mei ti ding. Moment, trophy. Award. Oh, trophy le sumfai khan 20,000. Trophy le sumfai sai. Oh, 20,000, oh. Khan video album siem an thaw am a ni? Video album siem kha chu a ni kher kher dawin ka hriet kha chu. A ṭha e. Oh. Tuta ka hung zawna ding hi, tuta i video lo siem ta hai po po kha, nang le nang in finance amani a naw le sponsor vong ti kha ka lan don chen ka hung hriet naw, ka hung hriet nuom bawk a, nang don pek lo a ṭha. Okay. Pathien zarin hi chungchang taka hin chu, kei ka sum hi, sum kei ka ti hin iengkhom ka lan seng naw a. Mi ditsaktuhai zarin an mi sponsor, kohran tieng ni le i mimal khom maw khan an ditsaknahai zarin ka la siem thei pei ni. Kei ka sum fai iengkhom a la ṭhang naw. An fel thei khawp el. Lawm a um. I kha po khom khan Hmar la sak thiemhai hi ei chawisang zie an lang ta a. I hma tieng pei khom ni sien la, vawizana thlirtuhai hin vawizana ei guest artist lo, in lo sponsor nuom a ni khomin iengtik lai khoma kawt an hawng zing a ni ti kha ei hang hriet ding ni sien la. Ei la sak thiemhai hi ei chawisang hi a ṭul poimaw khawp el a, an la sakhai i lo en a, chuongchun advice dam hi ei lo hang pek hi a ṭhain ka hriet a. An thiem nawna, an fuk nawna lai um chun advice pe thei ngat a kha ei hang zawng ding a ni ti kha ei lo hang hril nawk ni sien la. Chun iemani chan hi comment hai hi lang sau nawk, sau nawk ei ta. Chun zawna kha hang pek pei ding a nih. Grace, Hrieti and family hai hin kan ngaisang, kan ngaisang tak zet che. Hi hi ka pute ni hi tuta Melvin Lungchau hi, ama hi guitarist thiem em em. I Saidan ICI Christian Ṭhalai Pawl band-a inkhat pa kha ni kha. Kan guitarist pa kha. Oh. Chun en la hi, a DP khom hi, hang en la hi, guitar le ngat an ni maw. A ṭha. Lawm a um. Grace, i fel i lawm a um, Pathienin i hma ṭhuoi pei raw se. Ka lawm, ka lawm. Ruol nei sang hrang chal, ka lawm i. Tuta hi chu hla insak tir a ti hi lo nghak fan fan inla a tawpna taka ei insak tir ding a na ta, ei insak hun ei nei naw a ni khomin ei inhriet thiem ding a hang ngai ta. A tawpna ding taka hang seng ei ti hla tieng pang hi vawizana ding chun. Nakie huna ei channel neitu le YouTubers in a lo hril ang khan hla sak ve hlak, hla sak ve hlak si chu. Hla sak ve hlak si chun maw, tonic solfa hi ngai poimaw ve a ṭha a nih. A san chu mipui ditsakna leiin hmun dang danga hla sak, rawngbawlna an nei hlak leiin maw. I khang deu khan nakie ta ei suklang kha. Solfa hi chu a poimaw khawp el a nih, nangni hai lam chu hla sak thiem in a, in rawl hai chu a ṭha sa. Chu lai kha lai min chuk chu ro ti. A chu in la hlaw ngei ding a na, in future-a dingin. Ditsakna insang tak an inhlan che a ni chu. I thiem ngei khom ei hang beisei a nih. Dinga fiel che an um si a, chun hla dang dang khom. Entirna dingin independent an naw le Christian hla bu dam i sak huna a um ngei ka ring leiin. Aw, nakie ta hi va hi a hung sunzawmna kha a nih. Solfa kha thiem inla ti a maw. Advice a hung pek kha a nih. Ka lo en zing a nih, ka ngaisang tak cheu a nih. Ka lo en zing a nih. Aw, ka ngaisang tak cheu a nih. Aw. I an hung ziek hai po po hi nangni i lo inbel pei el ding. Nang, kei an mi tina a nih ti ang khan i lo lak pei ding. A ṭha am a sie am ti kha nangin i lo lak lut thiem ding a nih a. Kan hnu ta chu ka hung lut, ka hung suok char, ei hnu naw, ei ṭan ding chau a ni lem a nih. Zawna hung siem inla, zawna tam tak. Lawmthu hung hril kha i a ni lai zingin iem hriet nuom dam. Indon nuom dam in nei chun comment box-a hin pe ro. Grace, kum iengzam an ta le aw, a poimaw ve a. Nakie ta ka lo hril ang khan. Phone-a ka hang biek le a, chun a taka ka hmu kha, an ang nawk a ti kha. A kum hi a ka hang hriet nuom ve tho a nih kei khawm. Tukum November 21 hin kum 22 ka tling ding. 2000-a pieng ka nih. A ni ngei chu ti maw. Lang sunzawm nawk met ka ti. Vawizana ei guest artist a puitling hi ka ti khawp el a. A hla sak hai. A hla sak lai khan chu ka hang en a, naupang ti dingin ka hang ring a nih. Amiruokchu a ṭawng hai hi a puitling ka ti khawp el a. Vawizana ei ngaithlak khan a kum hi kum 22 chau ding sin chu puitling tak a nih. Hma tieng pei khawm puitling pei dingin ei ditsak a nih ti ei inhlan ta kha. A thar a tharin ei inhlan nawk ni raw se. Kan hnu deu ta chu ka hung lut char a nih. Tu khawm ei hnu naw a tawp chen ṭhang dingin ei infiel a. Vawizana ei guest artist hi ei lo suklang ta ang khan 2021 Thangngur Awardee. 2020. 2020-a Thangngur Awardee a nih ti kha ei lo hang hriet rawp ding. Chun YouTube hi a lut le suok ei ni lei hin, a vel vela ei suklang chang khawm a tam ding a nih ti kha ei guest artist-in mi lo hre pek bawk sien la. Kei khawm kan hnu deu ta chu ka la hung lut hram hram a nih. In inhnu naw taluo. Zawna siem nuom hai hung siem zing ro le. Tuhin hun thawveng tak ei hang pek ding a na, ei guest artist mipui hai kuoma iem hril nuom, aman hril nuom a nei chen chen hun hang pe, hun ei hang pek ni sien la, a hril nuom hai hril dingin hun iemani chen ei hang pek ni raw se. A hmasan, i chunga lawm. Ka lawm taluo a, ṭawngbau ka thiem naw a, a chu lawmthu kong hril che ni raw se. Chun mipui hai, a mi lo entu hai, in hun intep tak kara hun in mi lo thlir a. Ka phu naw kan ti em em a, in chunga lawmthu kong hril ni raw se. Po chu ni raw se, ṭawngbau hi ka thiem naw a. A tawp chen maw, a tawp chen thlir dingin. Aw, tawp chen thlir dingin kong fiel cheu. Vawizana ei guest artist hi lekha thiem bawk a nih a. A naw le tukum hin nakie ta i ti kha, voi khat si a inchukna kha mi hang hril zawm pek nawk la, a hma tieng peia iem i la inchuk zawm pei i tum am ti khawm mi hang hril pek nawk bawk la ṭha a. Ka hrietna le hi chu, family in lan bik rawn phawt ngai a ti hi chungchang tak hi chu, kei chun chu inchuk zawm kha ka tum deu aw. Tuhin BSc a man ta kha ka lo theinghil nawk tak a. Oh, BSc. BSc final, tuhin iengtik am final kha i pek ding kha? June-a hin exam kan ta chun kan zo ta ding. Oh, chu chu June-a zo i ta. Saidan tieng i kai ding tina ang a ni sa maw. Oh. Tuta ei guest artist hi tuhin Imphal-a BSc inchukin a um zing a. Ama hi a khuo tak chu, a permanent khuo tak chu Saidan a ni ti kha ei hang hriet ding. Lekha thiem em em a ni bawk, hla sak thiem bawk. A vang nei khawp el a nih. A pieng vang nei ei ti hai ang kha a nih. Ka vai phu naw. Ei guest-in tiem sien la, mi hung zawna pek sien, mi hung don pek sien la ṭha ang a tih. U Reng, iengzam in ni le aw, Grace hi a iengzana am a ni le. U Reng hi pathum kan na, kei a upa tak ka na, a naupang tak hi pasal, unau pasal pakhat chau kan nei ni aw, nuhmei pahni pasal pakhat, upa tak ka ni kei. Ṭha e, a fie tawk e, a tawp taka hla pakhat bek aw, hang en ei ta, a tawp taka dingin hang sie phawt ei ta. Ei lo program ei ti dim, hun ei lo hmang sawt deu khawmin. Hi a poimaw a nih. Tuta. Tuta, questions hi BSc zo hun MSc zawm pei aw, hi chu ka hri, ka le, family sungkuo lan bik rawn dingin hi chu sie ngei ta. Hnam dang hai laia hla saka rawngbawlna voi khat bek i nei ta am? Hnam dang hai lai ti Ema chun hi tuta Imphal-a kan kohran hi chhungkaw inkhawm kan ti a. Hi hi Thadou a um a, Gangte, Meitei, kan in mix vong a Mizo. Aw. Chu chun, chu lai chun, aw, hla saka rawngbawl ka nei ve hlak. Tuta Imphal-a in umna khan maw? Aw, aw. Ṭawngbau i thiem naw a chu a hla sak i thiem tho. Ka lawm taluo. Ṭawngbau hi ka thiem naw ni kei hi. Aw. Vawizana ding chun khang chen kha chu a la thiem taluo, iengkhawm a buoina a la um naw. VSC Zofa le hma tieng pei i mi thil tum mi hril pek ta. Nuhmei chu ka hriet naw le, sungkuo ta dinga ṭangkai tak, sungkuo afford thei ding sin chu zawng ve naw mei ning. A ṭha, chu chu thil tum tak a ṭha lawm um a. Tuhin keiin zawna hung pe nawk lang ṭhang a che. Nuhmei chu khawvela ei um sungin chu duthusam ei hang nei, ei hang ring a, beiseina lien tak ei hang nei bawk a. Pasal hi i lo beisei danin i nei i tum am ti chu ei question zo ni raw se. A boring nawna ding. Pathien zara ei la dam pei ni chun chu dan hi chu. Aw, ka beisei, ka tum. Aw, a ṭha. Goals pakhat ve ni. Aw. A van dik daw, tumna um naw chun hlawtlingna um thei naw lei khan. Ei hang tum phawt, hang tum ei ta, ei hang beisei phawt kha a poimaw ni. A ṭha lawm um taluo. Annawleh, i pasal dit zawng. Entirna dingin, a dungin sang chi amanih, a thau deu amanih, ti ang vel kha maw. Hang tieng pang kha mi hang dawn pek la lawm hle a ti. Mi popo chun Pathien ṭi mi hi chu an ti seng a, a ni reng bawk a, Pathien ṭi mi hi hmasa tak ni sien la. Aw. Chun dungin sang, aw, dungin sang. Aw. Chu hai po chu nel raw se, nei hriet ta naw maw. Pathien ṭi mi le dungin sang tina ni chu. Aw, chun pakhat ṭawng zu zu lo, hi nga mi laia va ṭawng zu zu lo hi. Ṭawng thei taluo ni lo, aw. Ti tak deu. A poimaw deu chu tak chu maw. Pasal ṭawng zu zu kha chu a ni naw met. An dik, an dik, an dik. A ṭha. Lawm um. Tuta thlirtuhai maw, thlirtuhai ang ti ngei ti. Ṭawng bek bek lo, amiruokchu a ṭul a poimaw na chara. Ṭawng in lo um a ni chun maw. In inhlar ve thei ni ti chu ei hang suklang ni chu. VSC Zofa hma tieng peia i mi thil tum nakie ta khan ta. Good Friday hla. Tuta ka hung question ding che hi, Reverend Thangngur Awardee i ni kum khan ieng hla hla i sak a? I ti chun competition-a khan am, music video-a? Competition-a khan ieng hla i sak a ti kha. Competition-a khan. Oh, independent hla khan Hringna Inthieng Siemtu An Ditna Zion. Reverend Thangngurin a phuok kha ni a. Chun hi hla pahni kan sak hlak a, independent hla le hi hla pakhat nuom tak ang kha ni la, Wayfaring Stranger, Khuolzin Vakvai ti ka sak. Chun ka hang kir nawk hman ei tih. Annin an hung thlang hlak amanih, kha kha mani dit dan a, anga sak ding kha kha tak kha ka hang hriet nuom a. Oh, competition-a hin mani dit dan a ni aw. Independent hla hi chu tei tei ding, independent kohran hlabu sunga mi pakhat tak le, mani dit vong a ni el kha chu. Mani dit dan a um dan chu. Organizer haiin an hung thlang naw tina ni se maw. Aw, an hung thlang naw aw. Chu ei hang hril nuom tak chu. Mani hla dit a ni lai zingin hla thlang fuk kha a poimaw a. Nang khom hla i lo hang thlang fuk em bawk a. Tuta Hringna Inthieng Siemtu An Ditna Zion-a siem an ti kha. A ṭha khawp el a, ka lo ngai ngun ta. Kha kha hla kha i hung inlarpuina ni le hang hriet a. A lawmum hang ti hle a. Chun Good Friday tawm a ni ta bawk le. Kha kha hla kha Grace Ramhlukim. in a sakna kha in lo hang en thei a nih ti kha hang suklang ni sien la. Channel i la nei naw leiin kha kha a umna kha ieng channel am an ta kha? Tuiṭhaphai Christian Ṭhalai Pawl YouTube channel, TPKTP. Oh, a ṭha. Khom chu a poi naw. Grace Ramhlukim tiin i search a ni chun hmu el i tih. YouTube channel kher kha a ṭul naw ding a nih a. Chuleiin lo va visit a, lo va en ve dingin ei hang infiel a ni chu. Hringna in thieng siemtu ti hla kha sak la. Hun ei nei chu nei ti kha. A hla sak hai hi a ngai an hoi khawp el, ka ngaisang zawng tak a nih. Ka lawm e. Ka lawm khawp el. Hmel ṭha bawk, hla sak thiem bawk, Pathienin i hma ṭhuoi pei dingin sakna kan hlan che. Ka lawm taluo LR Hmar, ka lawm takzet. Vawizan ei guest chu ka ngaisang tawp, hla sak thiem bawk, lekha thiem bawk. Ka lawm taluo. Bawk, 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 bawk vawng a ni aw. Zairawna ka contestant chanpui. Ka lak nasat ve tum ve le. Contestant pui maw, ṭhang a lo lak nasa ni chu. Amiruokchu nang, a mi lak khal dai a ti ni chu. A ṭha, vel nawk le i Lalramthar Pulamte vala. Vel nawk le thiem deu lo chuk la. I la khel ngei ang beisei. Tuhin chu ama hi Reverend Thangngur Awardee an tak leiin a ṭhang thei ta naw a. Vel nawk chu chance a nei an ta tina. Reverend Thangngur Award lo la ta hai reng reng hi competition-a ṭhang thei ta lo tina ang am a ni kha. A lai kha ṭhang thei ta lo. Kha tun an tina dingin title kha an. But chi awardee title char maw? Oh, i awardee ei ni ta lei khan, va ṭhang nawn, va ṭhang nawn kha chu a ngai ta naw. Oh. Chu lai chu ka ti tak chu. First runner up, second runners up ti hai ang dam kha tia. Kha tak hi, hi lai tak hi chu ka hriet naw khawp el. First runner up ti vel, second, third hai maw. Ka hriet naw, anni Presbytery khan ṭhang an la phal dim. Kha anni Presbytery thu an ta naw el. An naw dim ka hriet naw, kha lai tak kha chu. Anni Presbytery thu ni loin, organizer hai thu ni lem a ti. Ka hriet naw e. Hriet naw si tawp ei ti, amiruokchu ang hriet naw bia, ṭhang hai kha. La ṭhang phal a ni dim ti ang dam, entirna dingin top 10, top 5 ang hai dam kha maw. Awardee tak naw hai khan ṭhang thei dim, ei zuk tina ni chu. A tawp taka dingin hla sak dinga request an tam bawk a. Hun a um thei chun Liandingpui hla sak Van Hla Mawi ti hla hung sak raw se. Oh, hun ei hmu thei chun maw. Request chu a um ding ti kha ei hriet a, hun tawp tienga hun ei hmu thei a ni chun. Ka lo theinghil reng a, ka hung lut chau a nih. I van hnu naw de, kan lawm lut zing cheu a nih. A ni ngei. Oh, a naw le, tuta ka question ding hi Christian hlabu tieng pang hang lut ei ti. Christian hlabua hin ieng hla am i dit tak a? A ṭha vawng, Christian hlabu sunga um hai a ṭha vawng a. Hla hi ka hriet rawn bek bek naw a kei hi. Dit tak ding, Pathien hmangaina ti hla kha. Ka hriet. A ṭha ka ti bawk, chu chun ka hriet tak a ni deu bawk a, kha hla kha. Ṭha ka ti bawk. Christian hlabua Pathien hmangaina. A ṭha e. Hmel ṭha bawk, hla sak thiem bawk, lekha thiem bawk, Dunginsang chu i hmu ta. Bawk, bawk a tam ding ei ti kha maw. A tawp taka ta ti khan na maw. Dunginsang chu i hmu ta ti na ni chu. I hmu ta le i hmu naw khang hril pek la lawm hle a te. Hey, Dunginsang an tam taluo, ka hmu rawn taluo. Dunginsang chu an tam an naw. Lunginsang an tho a nih. Lai chu secret. Kha chen kha, i hang fe tum inla, a ramri ei hang khel ta lo khawma a buoina chin a um a, Lunginsang an tam ti khan hang suk tawp ei ti a. Oh, Lunginsang an tam a nih. Ei guest nu hi a hmel a ṭha bawk, hla sak a thiem bawk, a pieng vang nei bik ni. Oi, ka vei lawm, ka phu naw de aw. Ka lawm taluo, Ramhluthang Chawngte aw. Tuta en chin hai hin status amani group-a hang share thei inla lawm hle ang a ti, hang tina san tak chu ei hla sak thiem hai, a bik takin Hmar hnam sung huop beka an hming hai hi mi hai lo hre tawl lai sien la ei hang nuom a. Chun group-a hai ni sien la status hai lo hang tlangzar inla, vawizana ei guest artist hi. Ei guest artist hi Reverend Thangngur, Music Awardee 2020 a mi an tak lei hin ei lo hang hriet seng kha ei hang nuom a, chu ding chun ei theina senga lo hang share inla ti chu a hmasan fielna ei lo hang siem nawk ni raw se. Chun ama hi iengtik lai khawma ei hang support ding, lekha thiem bawk, BSc final year inchuk lai a la. Tuhin Saidana um zing a na. A lekha inchukna tak chu Imphal-a um a nih ti kha ei lo hang suklang nawk ni raw se. Hi, ei answer zo ta a. Kei chu mi lai fiem thaw thaw sing a ting ta naw. Nang tin pe raw se, I guess. Kei chu mi lai fiem thu thaw ka ching a, ka tling zo ta naw. Ei rin naw. Lawm um hrim hrim a nih. Oh, tuta ei question ding hi a muk hmel deu, ka nghak hla ta lo ta. Pasal hi iengtik vel am nei i tum hrim hrim le aw, kum iengzat vel ni am i tum, kum iengzat vel niin am i tum hrim a? Ka hriet naw le. Keiin kan hril pek ring, kum 22 a na tuhin, November thlain kum 22 a tling ding a na. A tum dan ang chun kum 30 vel a ni el thei ni ti chu a ring dan ang kan hril pek ni raw se. A lo ni naw khawma, a lo ni naw khawma, poi naw ngai thei. Reverend Thangngur in a phuok hringna in ching siemtu an dit naw Zion-a ti hla kha hung sak tir. Aw, i hun tawp tieng ei hang ti ni kha. Tuhin chu zawna tam tak ei lang nei a. I hun tawp tienga ding ei lang si. Tui lo chengkawl kha thiem kan ti sungkuo. Oi, ka vei lawm, Jeffer Don, ka lawm lo. Tui lo chengkawl. Tui lo chengkawl maw? In inko dutna ning a. Oi, tui lo chengkawl hi hla, tui lo chengkawl hla ka sak a maw? Tui lo chengkawl kha thiem a ni ngei chu ti. Kei chu an lo sawisakna che ka lo sawn nawk a. Oh, a ni naw, hla, a ni hla. Hla ṭha tak a nih. Band-a i sakna kha. Guitar hai le ram, hmun dang danga editing in va thawna kha ka lo en ta kha. Hla thupui taka ka lo hriet naw leiin. A ṭha, lawm um. Hla pakhat bek sak ding ka hung request a nih. Hun ei hmu thei chun, ei guest artist khan a mind ei ti dim, a lungril a lo sie zing a ta. Hun a um thei chun ei ti ni khawm chu. Oh, tui lo chengkawl kha thiem kan ti. Hotupa kan sungkuo in. A ṭha, lawm um. Ka lawm ta tui lo chengkawl. Tui lo chengkawl, a hla thupui hi a ṭha em leiin hi live zo char hin lo en nawk nghal ka ti, ṭha ka ti taluo. A hla thupui ka hriet naw chu, i hla sakna hai hi en naw ka lo nei ta naw a. Amiruokchu a hla thupui tak hi ei lo hriet naw, ei lo hriet ngai naw leiin maw. Tui lo chengkawl an lar khawp el, vawiin chu. Tei lo cheng kal. A thu ṭha bawk a nih. Awardee naw hai po chun chance an la nei hlak. A va ṭha de aw, nakie ta ei zawna kha maw. A lawmum, awardee hai ta ding chun chance an nei ta naw a. First runner up, second runner up hai ta ding chun chance a la um a nih ti kha. A hung zawna, ei chi hlu thang kei bawm, an lawm tak zet che. Aw, ieng po khom ni sien la, hla kha a tawp ma ti ngal ding ei ti kha. Aw, ei lo hriet thiem ding ni sien la. Kei khom ki hung lut chawk a che ni. I chen maw nin lo phak tak a. Nin lo a tawp vang tak maw chen. Nin lo a tawp vang tak maw chen. Chi ṭawng hi i lo hriet hlak a maw? Aw ya, ka hriet phut na ni tu takin. Voi khat char mi hang tiem pek ta hin. Kei khom ki hung lut chawk a chen i maw? A chen i ti maw? Tiem pek ro. I chen maw nin lo phak taka i maw? Ei maw, i maw? Tiem pek ro, tiem pek ro. Nin lo a tawp vang tak maw chen. Ka vei. Aw. Thiem deu, voi khat chi repeat. Thik ṭawng la hriet ngai naw leiin voi khat chi lang repeat nawk lo. I thiem hman ding a nih pui dan. Kei khom ki hung lut chawk a chen i, i chen maw nin lo phak tak i, nin lo a tawp chen, nin lo a tawp vang tak maw chen. Aw, an dik a. Aw, an dik, an dik, an dik. Tlangval, Pu Chalngo Tuolor lawm a um a. Voi khat chi thik ṭawng ziek nawk ro, nal teun kan hang tiem nawk ding kan pahnin. Kei khom ki hung lut chawk a chen i. I chen maw nin lo phak tak i. Nin lo a tawp vang tak maw chen. Tina ang a zu. Ka lo hriet. A ṭha hrim hrim. Ka lo hriet ngai. Hmar thik ṭawng hi a ṭhen ta ding chun sap ṭawng angin an lo hriet ve tho hlak a nih. Aw. In lo ṭan an ta. Aw, kan lo ṭan mek a nih, in phalam ṭhak naw ro, a lan hma. Inkhawm ei ṭin vel chau a la ni lei hin maw. Ei ti angin ei la tam thei naw khawmin ei lo hang inghak zing sien la. Chun a hma tieng khan thil pakhat chi ka, vawizana kan dawn ding che ka lo sie reng. Grace Ramhlukim ti char i ziek a, i hnam hming hi ei hang hriet nuom ding a ni leiin, mi hang hril pek thei dim maw? Keini hi Keivom kan nih, Keivom. Aw, Keivom aw. Nakie ta ei chi hlu thang Keivom, ama khan. Nakie ta awardee hai naw chun competition la ṭhang thei an ti ti hung dawn kha maw. A ni ngei chu ti. Lawm a um, lawm a um, Keivom. Keivom hnam a nih. A nu le pa in an siem thiem tawp a nih, hmel ṭha bawk, hla sak thiem bawk. Bawk bu pek thiem bawk. Bawk bu ka pek hlak aw. Bawk kan vai an nawm. Khawlam Saidan a chun maw? Aw, Saidan a tuta bawk kan vai. Imphal a khan chu ka ring naw nih. Imphal a chu um naw aw. A hriet chieng hle che a nih, lawm a um taluo. Nunghak fel bawk. Vawizan hin bawk hi a tam a maw. A hmasa takin nunghak fel bawk, lekha thiem bawk, hla sak thiem bawk, maw, bawk bu pek thiem bawk. Thiem khawm a hau a nih. Lawm um tak a nih. A ṭha. Ka lawm khawp el aw, GS Hmar aw. A va se naw de aw. Nakie le, i thik ṭawng kha ei tiem nuom nawk ding a na. Thik ṭawnga thu hung ziek thei in lo um a ni chun, lo hung ziek inla comment a khan. Thik ṭawng kan la tiem nawk ding a nih. Ei guest artist nu leiin vawizan. A suok suok, a suok. An dik a nih. Hmar nauhai hi inchawisangtu ding reng ei nih. A van dik daw tuta ei hung ti khawm hi a ṭha. Vawizana ei guest artist hi ei hriet vawng kher dal thei a. Vawizana ei hung thaw a thawkin tam takin ei hang hriet khawm ei hang beisei a. Chu ding chun hma tieng pei khawm Grace Ramhlukim hi a tu ang khawma video album i lo sponsor nuom a ni khawma, i tik lai khawma hun an ei hang hawng zing a. Chun ama tieng pang khawm a thei ding hang ngai ta, sponsor nuom tu dam ei lo um a ni chun, i tik lai khawm an thei a ni ti kha ei lo hang shout out ni sien la. Chun ei hla sak thiem hai hi ei chawisang, ei promote tu pei kha a ṭul a ni leiin. Chu chu ei promote-na, ei chawisangna, ei entir theina lampui um sun chu YouTube channel hai, hla an hung up hai hi lo en hlak ding le an tlaksamna, an thiem nawna hai comment pek ngam khawp hi la ṭhang ei lo hang lakpui a ni chun, chu taka inthok chun ei inthuruol zie an lang thei ding a ni leiin, ama tieng pei khawm chu ding chun ei hang infiel ni raw se. Good Friday a hnai ta em, Good Friday hla Hringna Inthieng Siemtu ti hla kha sak raw se. Hun a um chun. Aw, Emmanuel Sanate hun a um chun nakie le ei hang pek ding ni a ta. A suok ta ngei ngei maw. A suok ta ngei ngei ne. Hieng hi chu secret a nih, secret. Thuruk. Thuruk inthup a nih an ti chu. Ramhluthang Zote, thuruk inthup a nih an ti a. Chuleiin, i lo hriet nuom a ni chun lo inbox ve tawp dingin ei hang fiel che ni raw se maw. A poimaw ngai te, thuruk inthup a ni leiin Ramhluthang Zote, i question hi ei hang dawn thei nawna chunga ei inhriet thiem ding ni raw se. Tuilo Chengkawl chu hung sak sien ngai nuom um pak. Vawiin Tuilo Chengkawl hi a tam a maw. A ṭha ni, lawm um. A ṭha bawk a. A simple a, a nal e. Ka lawm e. Hun dawn raw se hi chu. Vacancy la ruk am aw, mi hung dawn sien. Secret a ni khawm hi. Secret a ni. A ṭha, a ṭha tho a nih. Ṭawnga ṭawngin maw. Ṭawnga ṭawng khawmin lang thup phawt ei tih. Ṭawngin a dai ta naw tina ang tho a nih. Tulai a hung interview dam an um hnai am? Mitcheng karin hmel khi a ṭha a tih. Mitcheng karin hmel khi a ṭha a tih. Ka ruolpa in phone number dam phal sien a tih phal. Hi hi chu a privacy met phone number tak hi chu maw. Tuhin ei lo inpek thei naw khawm, ka number in nei phawt chun ka lo pek thei cheu. Number inpek ai chu hi taka inthokin a lo buoi khawp e. An dik, an dik, an dik. Tulai hnai interview dam an um hnai am ti a nia maw. An um naw ning a tih. Aw, an um naw. Tuhin ei guest artist in a mi hang tiem pek ding a na hi lo hang ngai seng ei tiu aw. Voi khat hung tiem suok sien rawh. Hung try sien rawh voi khat. Ka lo copy ding che. Tiem ṭhak loin voi khat in tiem dawk tawp ding a nih. Voi khat hung try sien la. Nin tep ringawt a, ki thil ti kha a umzie ni hrilfie pek naw chun chik lo hrang a. A umzie ma, nin ni hrilfie pek naw chun chik lo hrang a, malep pek rawh, a hung tina chen chu. Chuleiin, hang tiem rawh tuta ka hang tiem ang sar khan. Nin tep ringawt a ki thil ti kha a umzie ni hril pek naw chun chik lo hrang a, malep pek rawh. A umzie kha i hriet tuta a umzie. Tuta hung ziek hi maw. In thil ti kha in tiem ringawt a, a umzie i hril pek naw chun a hriet naw ding in let pek rawh a tina a nih. Nakie ta kha in tiem thlak ringawt a, in let pek naw chun a umzie a hriet naw ding a na, in let pek rawh a tina a nih. A ṭhat. Voi khat chieng ziek nawk rawh khin a thiem rang tak, kei hung ki thiem vang vang tak. A muk rang chawk a che naw. Chuleiin, voi khat chieng ziek nawk rawh, kin tep nawk rang. Phaihluthang. Kei khawm kei vom ka ni u. A muong um e maw, kei vom, i hnam chanpui hai ti ngei te. An hung uk phur sia, muong um khawp el a nih. Ka lawm tawl khawp el. Hi hang tiem la, i hang khat ta, hang dawn ta. Chen le Grace hi kai hnam ma chen ti chu i va ni a. An ti kam. Chen le Grace hi kai hnam ma chen. Chu i ma um zie. Grace, Chen le Grace hi kai hnam maw a chen a, ti ang chen chu, no? Kai hnam maw a chen. Ieng hnam am a na, Grace hi, a tina ni chu. Okay. Keivom kan ni keivom. Ka nu hi Indo a tena, ka pa hi keivom. Chen le Grace hi kai hnam maw a chen a tina maw. Ang ti tak chu Grace hi ieng hnam am a na, a hung tina ni. In vawk te hai man a hun, an hun ta am. An hun ta. An la hun naw met ding. Hi, ka hriet suol naw chun i Saidana ka pa zawlpa, ka pa pawl a ning ka hriet. A ṭha. Pawl in fi. Kei Huonveng a ka um a, Huonveng Haflong a ka um a, nang Imphal a i um a. A ṭhen Saidan Mizoram maw. Hmun dang dang a ei hang inhmu thei hi lawm a um hle a nih. Good Friday ei hnai ta lei hin, hla inchuk le inkhawm hi a lo tam leiin, ei ti angin mihriem an um rak naw a nih ti maw, te pa an dik chi ni. Keini khawm kha chen hla kan inchuk a, ka hung zam sen tawp a ni chu. Good Friday ding le maw. Hmun dang dang a um ei, lei tam thei naw a. Ei live zo pha pha le an tam ding ngai ti. Ka ngaisang tak nu a nih. Ka lawm taluo. Hla sak thiem nu ka hmu a muk e. A naw le, kei ka umna hi a hriet reng reng am, vawiin a guest artist nu hi hang indon ka ti. Huonveng maw? Kei ka umna tak. B Huonveng maw? Huonveng. B Huonveng ni lo maw? Oh, B Huonveng. Huonveng Haflong. Huonveng. Huonveng Haflong. Okay. B Huonveng khawm a um maw? B Huonveng khawm a um a maw? Keini hi chu Huonveng Haflong a na. District chu Dima Hasao a ni chu keini. Dima Hasao. Dima Hasao. A hmain NC Hills ti an ta maw? NC Hills khawm ei la ti tho. Mi hriet thei dan ding takin NC Hills. A ṭha, tuin chu Huonveng a i hung khawm a, i mi la hriet el kha ka ring naw. A san chu voi khat inhmuna chau a ni leiin. Voi khat inhmuna hin Huonveng a Haflong NC Hills a hung la, mi lo hmu pal la, i mi hriet thei dawk thei dim aw? Ka ring, ka hriet dawk thei che ka ring. A ṭha, lawm um. I fel em. Lawm um taluo, chuong ṭawng dai dam chu i. Hmun le hmuna hi ngang hang ti hai kha maw. Ei ring rak naw a chu. Lawm um hrim hrim a nih. Hla sak thiem nu ka hmu a muk e. Ka lawm taluo Paul Bungpui. Oh, ei guest in hang tiem pek raw se. A va poimaw khawp el. Oh, ngai ti. Ni zei hi wa lawm pham ni um lut. An hnu le an hnu lo nghak ke ti maw? A ni. Ni hla sak ki ra ngei zawt lut tak maw? Ka hriet tak hi lai tak hi zawt lut tak. Oh. Chu i ma um zie. Tuta i hung tiem kha hang inlet ding ni ang la, inlet thei ding. Tlar khat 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 a thaw la. Ni zei hi wa lawm pham ni um lut. Ka hriet naw e, kan let thei naw e. Ni ki, ni zei hi wa lawm. Ka ti. A ṭha. Ni zei hi wa lawm pham ni um lut ma. A zuk ti tak chu i zei a, lawm pham i um a. Chun an hnu le an hnu naw khawm maw nghak ka ti che, tina ang a ni chu. An hnu le an hnu lo, lo nghak ke ti. Ma, An nu khawma lo nghak zing ka che, i live stream sung. Oh. I hla sak. Oh. Ka ngai nuom hlak a, ti ni chu. Oh, ka lawm taluo, Sungi Tular maw. Ka lawm taluo. Vawiin chu Ṭhiek ṭawng khawm a inchuk a, a thiem hrat khawp e. Hun tawp hla chu Tuilo Chengkawl mawl kha aw. Kan lo inchan zing a nih. Tuilo Chengkawl a tam hi wan ta maw vawiin chu. Tuilo Chengkawl a tam khawp el. A ṭha e, tuta i guest artist in mi don pek raw se. I mi hme du zawng tak. Ni maw ka ti ding. Sa, sa. Oh. Sa tieng a chun maw. Heng thawng ei ti, i hme du zawng tak tiin a la famkim rak la. Vegetable tieng panga, a pakhat thlang ei ta, i sa pakhat, ieng sa am i du tak ti kha i thlang. A hmasan vegetable tieng panga mi hang thlang la. Thlai hna hring tieng pang chu khanghmuk. Oh, khanghmuk maw. Khanghmuk a na chun sa chu bawngsa. A bawngsa. A ṭha lawm. Vawiin a, I guess artist a hme du tak chu maw, khanghmuk a ni chu. A chawm an hoi hmel khawp el a na chu season thil a ni lei hi maw. Intak deu a ti. Intak deu a ti. Tulai um lai tak. Tulai um lai tak maw, a ṭha. An lawina kohran a mi hril pek thei dim aw maw. Oh, kei hi ICI ka nih. Thangngur, Reverend Thangngur Award a ṭhang thei a ni chun ICI a hang ngai a. ICI. A ṭha. Lawm um question hung pek reng reng khawm a kan lawm che, Lalneizuol Zote, Leisen ICI. Okay. Lawm, kan lawm che. Tuilo Chengkawl hla ka lo ngai fuk naw a. I upload na channel i hung hril thei ding ka lo ngai nuom pak a. I Saidan ICI KTP YouTube channel a khan en thei zing a nih. Mi lo va ngai pek ngei rawh. A thu ṭha. Tuta i ngai thei dan ding taka chun maw. Tuilo Chengkawl tiin type la i hmu ding a nih. Oh. YouTube a khan. Chu chun i hmu naw rawp a ni chun a channel hming kher kha a ṭul naw a. Grace Ramhlukim tiin type la khawm i lo hmu thei a nih. Roland Hrangchal. Lo va ngai ve ro. Lo va ngai ngei ngei ro. Vawiin chu maw Tuilo Chengkawl hi an lar bawk a. Ei thupui tak ni raw se. A poimaw deu a hi. Kei khawm ka hang sap sa ding ni sien la. Ei guest kha a hmel ṭhatna san. A hmel ṭhatna san tia hin ieng powder am an nal a, ieng lipstick am an nal a maw. I sam a hin ieng tieng pang am, ieng shampoo am a hmang ti hai ang kha. I mi hang hril pek sien la lawm um a tih. Hung sap sa ni raw se. Oi, ha. A um mei, a um um ka nal a nih. A um um an nal. A um um ei ka nal. Chun shampoo khawm a um um. Clean and Clear, Head and Shoulder. A dang dang. Chi dang dang. Ka lawm khawp el cheu. A um um ti a ni chu. Aw, a hmel ṭhatna san chu. A ṭha lawm um. A um um. A ṭha lawm um ta lo, lawm ta lo. A innui vung vung a, a ṭha. Innui hi damdawi chi khat ve an ti a maw, sap doctor hai. Ei guest khan a hmel ṭhatna san kha kha ei zuk zo chi a nih a. Zo char. Hotupa, vawizan chu kan hman naw a ni e, ka hung lut hman ta naw a ni aw. A hmel ṭha hla sak thiem hi khaw laia mi am a nih, i mi hung hril thei ding. Ama hi maw, a umna tak chu Saidan a na. Chun tuhin Imphal-a lekha inchukin a khawsa mek a nih. Tawitea report ei hang pek ni raw se. Ṭhiek ṭawng a zuk thiem chu. A zuk tiem chu. A zuk tiem chu i mu a suok tum a hoi el ta a. A mitmeng kha. A thiem hman ding a nih. Ka voi khat tiem dawkna a nih. Vawiin hin a thiem hman ding a nih. Vawkbu pe hlak nunghak chu ka va dit de aw. Vawk kan vai hlak a nih. A ṭha, lawmum. Mister Zaya. Kan veng pa ni kha, oh, Mister Zaya. Oh, oh, a ṭha, a ṭha. In venghai khawm an lo en ve, lawmum. Oh. Jefferdon Keivom ka ni aw. Okay. Ka lungṭau chanpui nu ka sung tak zet che, ka lawm e, ka lawm taluo. Hi. A hme du zawng tak nakie khan a lo hril ta maw. A hme du zawng tak chu thlaina hringa chun khanghmuk a du tak a. Khanghmuk. Chun sa chun bawngsa. Bupa kan lo fiel nuom a ni khawmin bawngsa le khanghmuk a du tak a nih ti kha i lo note seng ro. In notebook hai. Ṭhi ṭawng ka hung tiem tin nawk pei ro, a imu suok ang deu, a mit a hung lir ching lai tak kha. Lal, lawm maw. Ka lawm. A ieng po khawm ni sien la, ṭhi ṭawngin an hung ziek naw chun. Kei kan tiem tir dan a um ta naw leiin, ṭhi ṭawng kha in hung ziek nawk rawp a ngai a nih aw. A ziek thiem hai khan hung ziek inla, vawiin chu ṭhi ṭawng ei thiem hman ngei ding a nih ei ti. Tu khan tui kan sil zo che a, a dei kha. A ṭha. Vawizan hin live char char inla, chu ṭhi ṭawng in thiem ding a na. Ka thiem el thei aw. A ieng po khawm ni sien la, ṭhi ṭawng in hung ziek naw chun chu tiem dan um ta lo a maw. Ka comment hi a mi tiem pek thei ve dim aw, guest nu hin. Mister Zaya, ka lawm taluo i hung view a. A zei bawk si a tina ni. A ṭha, Lalringum Tular. Ka lawm. Hi. Dei a ti deu a ni maw? A ieng po khawm ni sien la blanket kha lo sil dingin kan hung fiel che a nih. Chun blanket sil la, insuklum la. Chun hi live stream hi a tawp chen en dingin kan hung fiel mal mal che ni raw se aw. Ei chi hlu thang Keivom tui lo chengkawl kha ṭhi ṭawng chun tui lo a fu an ti zer a. An ti zer a. Voi khat tieng thaw ta, a bula inthawk khan. Tui lo chengkawl kha ṭhi ṭawng chun tui lo a fawl maw? Oh. An ti zer a, an ti zer a chan u ti maw? U maw, o maw? An ti zer a chan u. An ti zer a chan u. Chan u, o. An ti hlak a ni maw? An ti hlak a ni u tina maw? An ti hlak a ni u. Okay. Ei, kei am ṭhi ka na chu maw, kan insung te ka hin ṭhi ṭawng hi ka hmang ve ngai naw a. Ruol le pai tin la, naupanghai bik nga ding chun a kar vang le ṭhi ṭawng ang hmang ve chau hlak a ni leiin. Ka thiem bek naw a na chu. Okay. Ka hmang thei me, ka hmang thei ṭet ṭut. Kei khawm ka lawm taluo. Kan lawm taluo keini khawm. Hang tan pek ro. Iem a rawng dit. Black, black a dum. Tum chu nei ding a na, iem a thil tum khawvela iem a dit tak. Tum chu ka nei aw. Family support thei khawpa, family support thei ding khawpin sin hi nei ve inla. Chu chun khawvela hin iem a dit tak ti chun chu, sungkuo inrem, sungkuo inrem tak hi ka dit. Sungkuo inrem. A va ṭha char char de. Lo pa si inlang khom, family hi sungkuo inrem phot chun chu ieng ang harsatna khom ei fight back i mei ti ding, ei sul i mei ti ding. Ei hmas i mei ti ding. Ei lo, iem ka zuk hril thiem naw. Fight back thei ding. Ei ṭhangruolin maw. A thil dit tak khawvela thil dit tak kha i lawm a um e. Kei chu iem mi dit tak mi te sin la chu JCB ka ti ngei ngei ding. JCB. Ama chu insung inremna kha a hang ngai poimaw bek bek kha i lawm a um ei hang ti a. Khawvel iem mi dit te sin la motor ding thlang ding ka hau ta lo maw, JCB ting ka ta, truck lien hai ting ka ta. Dit ding hi a tam a ni khawvel hin ana chu. A ṭha ni kha insung inrem ma bak a dit ding kha a um naw ni. Ieng rambung am i hmu nuom tak mi hung hril pek thei ding ti a ni a maw. Ieng rambung am, rambung pakhat chi mention ding hang ti ngei de. Korea. Korea hi ka ngaisang. An fai si aw. Fe naw. Annawleh Korea hi i manga bekin i lo hmu ta? Ka la hmu naw. Ṭha, ṭha. Lawm um. Khawvel ei dam sung hin fe ngei ti, fe naw ka ti ti thei naw maw. I hmu nuom tak chu i Pathien thu thu ang si ngei ta. I lo hmu pha khawma i mi hung hril nawk ngei hang beisei a ni chu. Ka hming hi chieng takin i hriet ve am aw? Nang i hming ka hriet a, Grace Ramlukim. Ka hming hi voi khat chieng sam ta. Lalsinlien. Pu Lalsinlien, i thaw ṭha i, ei Hmar la sak thiem hai i promote pei a, dam sawt mawl rawh. Chun ei guitar, ei guest nu kha ka star tawp. Ka lawm taluo. I thaw ṭha aw. Ama hi tlangval hausa ni hi aw. Aw, ni ngei chu ti. Tlangval laia hausa tak a nih. Hang tiem nawk phawt ei tih. A number hi hni pei tawl ngei, a number in hni pei tawl ngei tlangvalhai khan. Kei chu a number ka nei an nawm, 81 in an ṭan a, 81 in an ṭan a, 81 bawkin a tawp, an dik am guest nu kan hung kon. 81 in an ṭan a, 81 bawkin a tawp. Tina me shi ta. 81 in an ṭan a, 81 bawkin a tawp nawk maw? Oh. Oh. Thil pakhat chieng hril ka tih tulai hin. Ok. Tu khan min i number an hung nei a, mak i hang tina. Tulaia thil pakhat ka hril tum tak chu. Mi tam tak hin nangma ngaisangtu che hi an lo um ve thei a. Chun nangma an ngaisangna che an thawk khan number kha chu automatic in hmun dang an thawk a hung suok el ding a. Mak ti bek bek naw rawh. Ok. Ti chu. Ok. Tawi te la zuk hril a ni chu. Awle. A ṭha, 81, 81 a tawp kha. Khang hmuk chu tulai kan hau ta lo, hotupa. Inthawn thei dan um sien chu maw. Tina maw, ei thaw ding khang hmuk hi, ei guest nu hi tina mei thawn ding. Tulai hin, a season lai tak a ni bawk, ka hme rawn thei khawp hnik tak a ni khang hmuk hi. A ṭha. A thawn dan. Ei lo thawn thei naw a ni khawm a, tulai tak chu a season a ni leiin an lo hau tho ei hang beisei a. Bel nawk hun nawk, a hlawm hun deu pha a dingin lo hang sie ngei ta maw. Chu chu thawng ei tih. Grace Ramhlunkim hi ka ngaisang em em. Nasan chu ama hi a nun hi a hlim zing hlak a nih. Ka lawm taluo Rova Hmar. An dik a nih, lungngai hmel a put naw hrim hrim a nih. Chun mi hlim thei tak a nih ti kha a chieng a. An nui pei bawk a, lawm um ei hang ti hle a nih. Hma tieng pei a. Mi bek inhawi. Mi hlim um ni pei dingin ei ditsak a nih. Ka lawm e. Tiem raw se voi khat. Thiek ṭawng an hmang ngai naw maw? Manipur tieng khan thiek an tam ve le thiek ṭawng an hmang ngai naw maw? Chik ngai chi ti chu. An hmang ngai naw maw ni, chik ngai naw che a. Manipur khan thiek ṭawng an hmang ngai naw maw, i hriet naw a tina ang a ni chu. Oh. An hmang ngai naw. An hmang hriet chun chu lo hriet ngei ngei ding a na maw. A nih. Vawizana ka mang a, ka mang chena ka lo ngai dingin hla a dit tak mi hung sak pek raw se. Ka hung ngen mawl mawl, ei guest nu hi. Tlangval hausa. Lo um zing la, a tawp tieng le maw. Ei hunin a mi dai chun tieng ei tih. Lekha inchukna chin hriet nuom a um le, chun, I am in life. Ka lekha inchukna hi, aw, BSc last semester kan ta na chun aim in life tak hi chu, mani sungkuo intodel thei ding khawpa i sin nei kha ka dit, ka nuom ve, aw. Po chu ni lal raw se, hienga professional line tak chun ka hril ngam naw, aw. A ṭha taluo, tawi deu a mi hung don pek a. Ka lawm. Pu Rochung khan thiek ṭawng an hung comment sien la, ama kha thiek ṭawng a thiem a na. Oh. An naw, an naw, Timothy Tuolor a na, Tuolor tho a na, thiek ṭawng a thiem ding a na, nang khawm. Hung ziek ve tawp ta la. Ka hung, Tuichengkol. Chengkol. A hla thu ṭha bawk, i sak thiem bawk, i sak hne bawk, a ngai an hoi khawp el. Ka lawm taluo. Pu chu ka la ni naw aw, tlangval indik tak ka nih. Nakie ta pu chunga nang ti kha aw. A ṭha. Mani nina. Mani nina inhril pawp pawp kha a ṭha reng a nih. Kei chu a number nekin. Voi khat che ang tiem pek raw se. Kei chu a number nekin ama ka feed lem ti chu iem, ka feed lem. Maw? Feed lem. Ka feed. Oh. Ieng ṭawng am a ni ka hriet ta naw a nakie khawm. Oh. A nu man le Ramhluthang Zote khan hung hril fie ṭha sien la lawm hle a tih. I hriet hlak am a? Tuolor Records Production. I hriet ve hlak am? Ka hriet ngai naw, ka lo hriet ngai. Ama hi hla sak thiem Vanlal Tuolor. Vanlal Tuolor kha na maw. Oh, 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 oh. Tuolor Record hi a studio hming a nih. Okay. Oh. YouTube channel a nei ve a hi Tuolor Record Production. A YouTube channel hming a ni el khel a, studio hming a ni bawk a nih a. Okay. Ama hi Huonveng Haflong-a um tho a nih. Hmar hienga a hung thaw hi ka lawm khawp el. Ngaisangin i um taluo nuhmei nu khawm kha. Ka star full top. Ka star top full support a ti na sa. Full support. Okay, ka lawm taluo Laldomsang Hmar. Lang thaw met ei ti am, thaw ding la nei am hi zo hin. In maw. Oh, thaw ding ka la nei, thaw ding chu. Oh, a ṭha, a ṭha. A lawmum an naw le. Ieng po khawm ni sien la, i comment hai chu, ei sound out zo hma chu, ei la tawp thei naw ding a na. An dang deu hang thaw tum tang ei ti. Aw le. Question hai hang tiem ro le. Question pakhat char, khawvela rambung iengzam a um a? Ka vei hriet naw deu tak hi chu. Hmar hla sak thiem lai tu ma ngaisang tak, Hmar hla sak thiem lai chun Pi Lalruotmawi hi ka lo ti vet hlak a, ama hi thiem ka ti a. I independent hla hang sak lem hin chu ka khuo hi suksawt ngawi ngawi hlak a chun, Pi Lalsanglien Inbuon hi thiem ka ti a. Chun inring nawna tieng dai kan hung indon pei ding che a nih. Okay, question kha. Rambung hi iengzam a um an tak tho a ni maw? Oh. Kum iengzam in ta a? Aw, nakie kha le kum kha ei hang hril ta. Tu kum November 22 ding ka hang dawn pek el a ni chu. Tulai hin hla thar dam i nei am? Aw, project ka um zing a nih aw. Ma ting, um a tih, a hung um ding. Lo ngai zing ro. Nang anga hmelṭha hi chu. Aw, ka lawm taluo, ka phu naw khawp el. Le, khang chen kha hun ei hang hmang thei ni sien la, darkar 1 le minute 25 an ta a, vawizan ei guest artist, i hun hlu tak, i hun intep te tak kar khawm ni sien la, hieng chen hun i mi hang pek leiin i chunga ka lawmthu ka hril ni sien la. Chun thlirtuhai hi vawizan chena mi support a, hi a tawp chena hung thlirtuhai in chunga in rengin kan lawmthu kan hung hril a. Chun vawizan hla ei hung insak tir nawna san chu tuhin ei hung hril ding a na. Ama hi a umna khuo tak chu Saidan a na, tuhin amiruokchu inchukna leiin Imphal a um a, Imphal a chun bara in a um leiin, siem an phal naw leiin, hla kha ei hung insak tir naw a nih ti kha, thlirtuhai request a tam hle a chu, ei lo hang inhriet thiem dingin, ei hung inngen mawl mawl a nih ti kha ei hang hriet ding ni sien la. Chun a number ti tu khawm in tam a, a number khawm in mi hung hni phawt chun keiin lo pek ka cheu. Hi taka inthawka hang inpek kha a remchang naw ding a ni leiin maw. Khang chen kha hun ei hang hmang theina chungthua thlirtuhai le ei guest artist chunga ka lawmthu ka hung hril ni raw se. Ka lawm e kei khawm. In rengin mangṭha. Mangṭha ro.